Ооҕуй оҕус Ооҕуй оҕус быртахтары утуйа сыттахтарына, тутан сиэн аһылыктанар эбит, онтон сэрэхэдийэн үөн-көйүүр олох утуйбат буолан хаалбыт. Ооҕуй оҕус ыксаабыт, аччыктаан өлөрө буолбут, балыксыт оҕонньорго тиийэн ас көрдөөбүт. Оҕонньор балык бэрсибэтэх, ол оннугар илимнэрин көрдөрбүт уонна эппит: «Маннык илимҥинэ баай уонна мин дьиэм таһыгар маска ыйаталаан кэбис». Ооҕуй оҕус ону бэркэ биһирии истибит уонна бэйэтиттэн сап субуйан таһааран илим баайбыт, онтон балыксыт дьиэтин аттыгар кэлэн мастарга ыйаабыт: «Дьэ, доҕоор, инньэ үөн-көйүүр бөҕө иҥнэн, ооҕуй оҕус тото-хана аһаан абыранар эбит». Онтон балыксыт дьиэтигэр үөн-көйүүр киирбэт буолан эмиэ абыраммыт. Ити курдук оҕонньор ооҕуй оҕуһу үлэлээн аһыырга үөрэппит эбит. Үлэлиир киһи ол аһыыр диэн өс хоһооно баар дии. Онтон ыла оҕонньордоох ооҕуй оҕус бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөһөр буолбуттар. Бэйэ-бэйэҕэ хардарыта көмөлөһөр чахчы да үчүгэй дии, оҕолоор.